הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא בתרא דף קכ"ז. יעצט האמיר פיר שורות אונטן אויף דף קכ"ו עמוד ב'. אמר רב אמי האט רב אמי געזאגט. טומטום. א טומטום מיינט מען ווערט געבוירן מען קען נישט זען וואסערע סימן וואס מען איז צו א זכר צו א נקבה. למעשה שפעטער שנקרע מען האט אפערירט און ונמצא זכר מען זעט אז בעצם איז עס יא א זכר. איז אינו נוטל פי שניים. ווען די תורה זאגט א בכור באקומט פי שניים, ווייל דאמר קרא והיה הבן הבכור והיה הבן הבכור לשנואה, לכאורה איז עס א איבעריגע פסוק, די פסוק וויל מיר זאגן עד שיהיה בן בשעת הוויה. הלכה. דאס אז די אייבערשטער די תורה גיבט פאר א בכור פי שניים אז מען ווייסט פון געבוירן אז ער איז א בכור. אז ער האט געהאט א ספק אז ער איז א א אז ער איז נישט קיין זכר. נאך א הלכה וועגן א טומטום. ר' נחמן בר יצחק אמר. אף אינו נידון כבין סורר ומורה. אויב טוט ער די אלע זאכן די תורה זאגט אז א קינד וועט גיין גנב'נען און טרינקען און פרעסן און זויפן, דארף מען אים פארשטיינערן פתח, דאס איז דווקא ווען ער איז געבוירן געווארן אלס זכר, ווייל דאמר קרא כי יהיה לאיש בן סורר ומורה. פון דא לערן איך ארויס אז די הלכה פון סורר ומורה גייט נאר אן עד שיהיה בן משעת הוויה. פון געבוירן. דף קכ"ז, נאך א הלכה וועגן א טומטום. אמימר אמר. אף אינו ממעט חלק בכורה. סאו לאמיר זאגן ס'איז דא דריי זינען מיט דעם טומטום, און די טאטע האט איבערגעלאזט ניין מיליאן דאלער, איז קודם צוטיילט מען די ניין מיליאן דאלער פאר דריי חלקים, יא? ניין. יא? און די בכור באקומט דריי קינדער, סאו יעדער באקומט. און די איבעריגע זעקס, נאכאמאל, רשב"ם, אותו טומטום שנקרע ונמצא זכר, אם הוא פשוט ואינו בכור, וכל נכסי האב תשעה מנים והן שלושה בנים בכור ופשוט וטומטום, אז חולקים הנכסים תחילה לג' חלקים, כאילו אין כאן כי אם בכור ופשוט, והטומטום כמאן דליתיה, ומגיע לחלק הבכור שישה מנים שהן ב' חלקים לפי שהבכור נוטל פי שניים. הא? מ'קוקט אן. מ'קוקט אים אן ווי ער איז נישט דא שנ. איז נאכאמאל אמימר אמר אף אינו ממעט חלק הבכורה. שנאמר וילדו לו בנים. עד שיהיה בן בשעת לידה. אפילו שפעטער ווער איך געוואר אז ער איז יא, בשעת לידה איז ער נישט געווען. א פערדע הלכה ביי טומטום, רב שיזבי אמר, אף אינו נימול לשמונה אויב ס'פאלט אין שבת. סתם אזוי ווייסט מען דאך מ'טאר דאך נישט מחלל שבת זיין, אבער אז די אייבערשטער זאגט וביום השמיני ימול. אפילו בשבת, אבער דאס איז נאר דאמר קרא אשה כי תזריע וילדה זכר וביום השמיני ימול, אבער אויב ס'איז בשעת'ן געבוירן האט מען נישט געוויסט דאס איז א זכר עד שיהא זכר משעת לידה, וויבאלד א טומטום האט מען דאך נישט געוויסט בשעת לידה אז ער איז א זכר, איז מען נישט מחלל שבת. א פיפטע הלכה, רב שרביא אמר, אף אין אמו טמאה לידה. לאמיר זאגן מען רייסט מען מאכט א אפערעישן נאכדעם מען זעט צו איז א זכר צו א נקבה, גייט נישט אן טומאת לידה, ווייל שטייט אשה כי תזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים, איז לערן איך ארויס פון דא אז א פרוי ווערט נישט טמא שבעת ימים עד שיהא זכר משעת לידה. די זעלבע זאך ואם נקבה תלד וטמאה שבועיים, מה שאין כן א טומטום גייט נישט אן די הלכה. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, שטייט דאך אין מסכת נדה המפלת, אויב א פרוי פארלירט א קינד און מען זעט אז ס'איז געווען א טומטום אדער אנדרוגינוס, דארף זי זיך אויפפירן לויט ביידע חומרות, סיי לזכר סיי לנקבה, איז דאך תיובתא דרב שרביא וואס ער זאגט אז א לידה פון א טומטום איז בכלל נישט דא די זאך פון יולדת. זאגט די גמרא תיובתא. שוין, ער האט טאקע אפגעפרעגט. די שאלה איז נאר צו לימא תיהוי לימא תיהוי תיובתא אויך דרב שיזבי. וואס האט מען געהאט איין הלכה צוריק? וואס האט מען געהאט איין הלכה צוריק? וואס זאגט רב שיזבי? שיע? אז מ'מאכט נישט קיין ברית שבת, יא? נו, אבער לכאורה דו זעסט דא אין די משנה. אז ס'איז א געהעריגע יולדת, ס'איז א געהעריגע לידה, זאגסט דאך א פרוי וואס האט געהאט א מפלת טומטום אדער אנדרוגינוס גייט אן, זאגט די גמרא איך קען זאגן אז דער תנא איז ספוקי מספקא ליה, איז חילול שבת, שבת קענסטו נישט מאכן קיין ברית, אבער אבער טומאת טומאת לידה נעמט ער אלץ לחומרא, דעמאלטס אי הכי אויב אזוי אז דו קוקסט עס אן אלץ ספק איז תשב לזכר. ולנקבה ולנידה מיבעי ליה, נישט נאר לזכר ולנקבה, ווייל אויב איז דאך עס נאר, אויב איז זי נישט קיין יולדת דארפסטו דאך איר אנקוקן ווי ווי א נידה, גמרא קשיא. ס'איז א גוטע קשיא, ס'הייסט אין אנדערע ווערטער, ס'קען זיין די תנא האט נישט געכאפט, ס'איז נישט אזוי אפגעפרעגט. לאמיר צוריק גיין צו וואס אונז האמיר געהאט די ערשטע הלכה היינטיגע שיעור, רב אמי. שטעלט אוועק אונטן דף קכ"ו עמוד ב', א טומטום וואס מ'האט שפעטער געזען אז ער איז א זכר, א בכור, אינו נוטל פי שניים. דו קוקסט נישט אריין נחמן. אמר רבא תניא כוותיה דרבי אמי, כ'האב א ראיה צו רב אמי אז שטייט אין די תורה והיה הבן הבכור לשנואה. לכאורה איז דאך עס א איבעריגע פסוק. בן. נעמט פי שניים ולא טומטום. בכור נעמט פי שניים ולא ספק. נו? כ'הער נישט. טומטום איז א ספק? וואס זאגסט דאך דאפלטע זאך, אלא מאי אפילו ס'איז נתברר געווארן, ס'איז שוין נישט קיין ספק, יא דאס דאס איז לכאורה די ראיה. נאכאמאל, בן ולא טומטום, בכור ולא ספק. יא. ואף על פי שנקרע אחרי כן ונמצא זכר, פרעגט די גמרא בשלמא בן ולא טומטום, דאס קומט מיר לאזן הערן כדרבי אמי, אלא בכור ולא ספק לאפוקי מאי. דאס איז דאך א פשוטע זאך אז א בכור וואס איז א ספק בכור, איינער וואס איז א ספק בכור קען נישט גיין נעמען קיין דאבל פארשען ווילאנג ער ברענגט א ראיה, זאגט די גמרא לאפוקי מדדרש רבא, ס'קומט אוועקנעמען רבא'ס חידוש, דדרש רבא, שתי נשים, איינער האט צוויי ווייבער און ער איז אין א הייל באהאלטן אין א מלחמה, און ביידע ווייבער האבן געבוירן, און שילדה שני זכרים במחבא, און וויבאלד ס'איז טונקל, ס'איז אין א באהעלטעניש, ווייסט מען נישט, ווייסט מען נישט ווער איז געבוירן געווארן, ביידע זענען בכורים פאר די מאמע, אבער ווער דער בכור, ווער איז דער ערשטער פארן טאטן, איינער פון זיי איז א בכור, יעצט די טאטע איז געשטארבן, און מ'דארף זיך גיין צוטיילן מיט די ירושה, סאו די אנדערע קינדער, קיינער וויל נישט געבן קיין פי שניים פאר קיינעם, ברענג מיך א ראיה. אז דו ביסט דער בכור, ברענג מיך א ראיה אז דו ביסט בכור. איז כותבין הרשאה זה לזה. זיי שרייבן הרשאה איינער פארן צווייטן, ווייל איינמאל, איינמאל זענען מסכים אז איינער כאטשיג זאל באקומען די פי שניים, נאכדעם וועלן זיי זיך צוטיילן. אדער בין איך דער בכור, אז איך בין. יא, אבער לגבי די אנדערע ברידערס בין איך מסכים. אז אויב איז דא א בכור, קיצור געב אהער פי שניים. דאס איז רבא'ס חידוש. אבער די ברייתא קומט זאגן בכור למעוטי ספק, וויבאלד למעשה ווייסט איך דאך נישט ווער דער בכור איז, העלפט נישט קיין כתיבת הרשאה. דא קען נישט געבן געגעבן געווארן פי שניים ווייל דא ווייסט מען נישט ווער דער בכור איז. די גמרא פארציילט נאר אז רבא אליינס האט אויך צוריק געצויגן פון די הלכה. אמר ליה רב פפא לרבא והא שלח רבין, רבין האט געשיקט פון ארץ ישראל א בריוועלע, דבר זה שאלתי לכל רבותי. איך האב געפרעגט אלע מיינע רעבעס די שאלה ווען צוויי קינדער מען ווייסט נישט ווער דער בכור איז און ולא אמרו לי דבר ברם כך אמרו משום רבי ינאי אז אויב ס'איז געווען קודם הוכרו נאר שפעטער לבסוף נתערבו טייטש בשעת לידה האט מען געוויסט ווער דער בכור איז נאר שפעטער איז געווארן די ספק דעמאלטס כותבין הרשאה זה לזה. אזוי קענען זיי ארויסבאקומען די פי שניים פון די אנדערע ברידערס, אבער אויב ס'איז געווען לא הוכרו איז אין כותבין הרשאה זה לזה. סאו רב פפא האט געשיקט צו רבא, איך פארשטיי נישט. דו זאגסט היתה במחבוא כותבין הרשאה זה לזה, רבי ינאי איז דאך געווען פאר דיר. און ער זאגט, איז הדר אוקי רבא אמורא עליה, האט רבא אוועקגעשטעלט א מתורגמן ודרש הדברים שאמרתי לכם טעות הם בידי, ברם כך אמרו משום רבי ינאי, אויב ס'איז געווען הוכרו נאר לבסוף נתערבו דעמאלטס כותבין הרשאה זה לזה, לא הוכרו אין כותבין הרשאה זה לזה. אונז האבן מיר דא נאך א פאל ווען ס'איז כותבין הרשאה, שלחו ליה בני אקרא דאגמא, די מענטשן פון די שטעטל אקרא דאגמא האבן געשיקט א שאלה צו שמואל, ילמדנו רבינו, היו מחוזקין בזה שהוא בכור, מענטשן ווייסן, מען ווייסט אז ער איז א בכור, און למעשה ואמר אביו על אחר בכור הוא, דער טאטע שרייט ער איז דער בכור, מהו צו דער טאטע קען גיין קעגן א חזקה פון מענטשן זאגן דער איז דער בכור. שלח להו האט שמואל זיי געענטפערט אזוי, כותבין הרשאה דף קכ"ז עמוד ב', דאס טייטש דער וואס דער טאטע זאגט אז ער איז בכור, און דער וואס די מענטשן האלטן זיין בכור כותבין הרשאה זה לזה, און מען נעמט ארויס די בכורה, מען נעמט ארויס די פי שניים און נאכדעם. נו, צוטיילן זיי זיך? כ'הער נישט. יא. ווי האסטו אין רשב"ם אונטן? כ'הער נישט. אבער די גמרא האט פארשטאנען אז שמואל, איך פארשטיי נישט שמואל. ממה נפשך, וואס האט דא שמואל געענטפערט? אויב גייט ער ווי די חכמים וואס ער האלט אז א טאטע קען נישט זאגען קעגען א חזקה אי כרבנן סבירא ליה באלד וועט מען זען א מחלוקת חכמים מיט די מיט רבי יהודה איז לישלח להו כרבנן וואלט ער געדארפט פסק'ענען אז וואס אז דער בן וואס איז מוחזק ביי די בני אקרא דאגמא ער נעמט פי שניים, אן קיין הרשאה. און דער וואס די טאטע זאגט אז ער איז א בכור, קוקט נישט אויף דעם. אויב גייסטו ווי רבי יהודה וואס ער קריגט זיך אויף די חכמים, און ער האלט א טאטע איז יא באגלייבט צו גיין קעגן א חזקה, איז לישלח להו כרבי יהודה. און די גמרא ענטפערט אז שמואל איז מסופק מספקא ליה אי כרבי יהודה אי כרבנן, במילא קוקט ער זיי אן ווי ספק בכור, במילא כותבין הרשאה זה לזה. מאי היא וואס די מחלוקת פון רבי יהודה מיט די חכמים? דתניא אונז האבן געלערנט שטייט אין די תורה, קוק די פסוק אין די זייט, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים, וואס איז די יכיר? יכיר איז א איבעריגע ווארט, כי את הבכור בן השנואה, כי את הבכור בן השנואה, כי לבכור. בן השנואה יתן לו פי שניים. דער פסוק קומט מיר זאגן דא יכירנו לאחרים. דער טאטע איז באגלייבט צו זאגן יכיר איך זאג מכאן אמר רבי יהודה נאמן אדם לומר זה בני בכור. א טאטע איז באגלייבט צו גיין אקעגן וכשם שנאמן אדם לומר זה בני הבכור כך נאמן אדם לומר זה בן גרושה וזה בן חלוצה און ער איז פסול פון די כהונה זענען חלולים. און די חכמים זאגן אינו נאמן. דאס איז די מחלוקת רבי יהודה מיט די חכמים און שמואל איז מסופק אין דעם זאגט ער פאר די בני עקרה דאגמא כותבין הרשאה. אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא בשלמא לרבי יהודה פארשטיי איך זייער פיין ווייל דאס איז די איבעריגע ווארט יכיר די תורה שרייבט יכיר פארוואס יכירנו לאחרים אלא לחכמים וואס זיי האלטן אז וואס א טאטע איז נישט באגלייבט יכיר למה לי. ענטפערט די גמרא לויט די חכמים קומט די פסוק זאגן אז א טאטע קען זאגן אויף איין קינד בצריך היכירא, לאמיר זאגן ס'איז נישט דא קיין ס'איז נישט דא קיין חזקה, איינער הערט מיך אויס? כ'הער נישט? דודי, ס'איז נישט דא קיין חזקה. כ'הער נישט? ווער ס'איז בכור? א טאטע קען זאגן ווער ס'איז בכור, אבער נישט קעגן א חזקה. נו פרעגט די גמרא, למאי הלכתא? וואס הייסט? וואס שרייבט די תורה יכיר אז וואס? אז די טאטע זאגט וואס? אז ס'נישט קיין חזקה וואס דארף וואס פעלט אויס די טאטע זאל עס זאגן? אז וואס? אז למת ולא פי שניים? דארף נישט קיין פסוק פאר דעם. איך דארף א פסוק א טאטע זאל מעגן זאגן אז דער קינד באקומט פי שניים? לא יהא אלא אחר. אילו בעי למיתב ליה במתנה מי לא יהיב ליה. כ'הער נישט. די תורה דארף שרייבן א פסוק וואס מען גלייבט גלייבן אויף וואס? טאטע וויל טאטע וויל אים געבן און אויב וויל אים געבן דאבל און אויב וויל אים געבן א מתנה. כ'הער נישט. ניין ער זאגט דא אז אז אויב די טאטע די טאטע וויל זאגן א מיגו אלס א מיגו אויב די טאטע וויל זאגן ליגנט וואס דארף ווי קומט אריין דא בכור א טאטע מעג זאגן איך וויל געבן פאר דעם קינד כך וכך סאו פארוואס זאל ער נישט זיין באגלייבט צו זאגן אז ער איז א בכור זאגט די גמרא לא ער וויל דיר לאזן הערן צריכא בנכסים שנפלו לו לאחר מכאן. אויף דעם האסטו שוין נישט קיין מיגו. נאכדעם וואס די טאטע האט שוין אוועקגעשטעלט. ער האט דאך נאכנישט געהאט די געלט. ער האט נאכדעם געוואונען א לאטערי. וואס? ניין, ער לעבט נאך, די טאטע לעבט נאך. די טאטע האט אוועקגעשטעלט ער איז א בכור. זאגסט אים וואס מ'באגלייבט אים, ווייל ער וואלט געקענט זאגן ווען ער וויל געבן א מתנה. און שפעטער א וואך שפעטער האט ער געוואנען א לאטערי. קען איך נאכאמאל טון. כ'הער נישט? קען איך נאכאמאל געבן א מתנה. יא אבער בשעת ער האט געזאגט ער איז א בכור, אויף וואס גלייבסטו אים? גלייבסט אים נאר ווייל ער וואלט ווען געקענט זאגן איך געב א מתנה, דעמאלטס האסטו נאכנישט געהאט די געלט. איז מאן יימר אז די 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 לאטערי וואס ער האט געוואנען איז ווייל טאטע האט געזאגט פאריגע וואך אז ער איז א בכור גייט ער פון דעם אויך באקומען דאפלט. דאס קומט די תורה זאגן יכירנו. פרעגט די גמרא לויט ר' מאיר דאמר אדם מקנה דבר שלא בא לעולם איז דאך ווייטער שווער. איז אז א מענטש קען אויב וויל ער זאגן ליגן וואלט ער דאך געקענט זאגן איך געב א מתנה אפילו זאכן וואס כ'האב נאכנישט וואס איך גיי האבן. זאגט די גמרא, די פסוק קומט מיר טאקע זאגן אז א טאטע וואס האט געזאגט אז אז בנכסים שנפלו לו כשהוא גוסס. מאיר איז אויכעט מודה אז דעמאלטס קען מען נישט מקנה זיין, קומט די פסוק זאגן אז טאטע באגלייבט. שוין. דאס איז די מחלוקת פון רבי יהודה מיט די חכמים צו מען קען גיין קעגן די חזקה צו נישט. מען הייבט אן א פרישע גמרא. תנו רבנן, וואס טוט זיך מענטשן ווייסן ער איז א בכור? היו מחוזקין בו שהוא בכור, ואמר אביו על אחר שהוא בכור. נאמן די טאטע באגלייבט. נאמן די טאטע באגלייבט. וואס טוט זיך היו מחוזקין בו שאינו בכור? ואמר אביו בכור הוא. אינו נאמן. איז דאך לכאורה די ברייתא איז זיך אליין סותר, יא? האלא? מוז איך זאגן רישא פון די ברייתא איז רבי יהודה וואס ער האלט מען גלייבט די טאטע און די סיפא איז רבנן. כ'האב דא א שאלה צו א מענטש קען צוריק ציען וואס ער האט געזאגט. אמר רבי יוחנן, איינער זאגט אויף א מענטש בני הוא, ס'איז מיין זון. שפעטער זאגט ער דאס איז מיין עבד כנעני. אינו נאמן איז ער נישט באגלייבט צו אראפצואווארפן. וויבאלד די תורה זאגט יכיר, יכירנו לאחרים, אז א מענטש האט די נאמנות צו זאגן אויף א קינד, אויף א מענטש אז ער איז מיין קינד, ער איז מיין בכור, וואס טוט זיך פארקערט? אויב האט ער קודם געזאגט אויף איינעם ס'איז מיין קנעכט,. וחזר ואמר בני הוא נחמן, די הלכה נאמן מיט די לעצטע ווערטער איז ער באגלייבט. פארוואס? דמשמש להו כעבדא קאמר, די צווייטע ווערטער איז מסביר די ערשטע ווערטער. וחליפיה זאגט רבי יוחנן, איז עס פונקט פארקערט, אויב א מענטש האט זיך אנגערופן די זאכן ביי א בית המכס, ביי די איי אר עס, ביי די ביי די שטייערן, דארט דארף מען צאלן שטייערן לויט די קינדער מיין איך, סאו קומט אויס היה עובר על בית המכס מיט נאך איינעם ואמר בני הוא, און שפעטער וחזר אמר עבדי הוא, איז ער באגלייבט. פארקערט נאכאמאל, פארקערט מ'האט נישט גענומען, מ'האט נישט גענומען שטייער פאר קינדער, קינדער גייען מיט א טאטע, א פרעמדער מענטש דארף באצאלן, סאו אויב זאגט ער עבדי הוא נאכדעם בני הוא, דארט איז פארקערט די הלכה, דארט אפילו די תורה זאגט דאך, נאכאמאל, בני הוא נאכדעם עבדי הוא, זאג איך אז וואס? אז אפילו סתם אז ביי ירושה זאגסט דאך וואס? איז די ערשטע ווערטער באגלייבט, דא איז פארקערט, וואס טוט זיך אמר עבדי הוא און נאכדעם וחזר אמר בני הוא, אינו נאמן. ווייל אויב איז עס באמת דיין זון, וואס האסטו געדארפט זאגן פריער דיין קנעכט דו, דו לייגסט זיך אריין דו דארפסט זיך צאלן מער? פרעגט די גמרא מיתיבי איך פארשטיי נישט, וואס טוט זיך היה משמשו כבן, איינער קומט אן מיט איינעם, און יענער לאמיר זאגן, מ'זעט עס זעט אויס ווי א טאטע, א זון פאר א טאטע, טוט אים אן, טוט אים אויס, ובא ואמר בני, דאס איז מיין זון, שפעטער וחזר אמר עבדי, איז די הלכה אינו נאמן, ער איז נישט באגלייבט צו זאגן אז דער איז מיין קנעכט, וואס טוט זיך היה משמשו כעבד, איינער קומט אן מיט איינעם, און יענער טוט פאר אים שימוש כעבד, ובא אמר עבדי, און נאכדעם וחזר ואמר בני, אז דאס איז מיינס בני, איז די הלכה אינו נאמן אויף וואס דען איך זאג אז ער איז א קנעכט. נו, כ'הער נישט. וואס? דאך איז א סתירה צו פריער. רבי יוחנן האט פריער געזאגט אז א מענטש מעג זאגן אז עבד הוא בני הוא משמש אים אזוי געטריי, אמר רב נחמן בר יצחק, אויב האט ער געזאגט אנפאנג נאר די ווערטער עבדי הוא, קען ער נאכדעם צוריקציען און נאכדעם זאגן ער איז מיין זון ער איז מיר געטריי ווי א קנעכט, אבער התם דארט רעדט זיך עס דקרי ליה עבדא מיצר מעיא, דאס מיצר מעיא, מיצר וואס? מיצר עבדא ביי די גבול פון דעם קנעכט מיא זוזי, דאס איז שוין א אנדערע זאך. ווען דו זאגסט עבדי הוא און נאכדעם זאגסטו בני הוא קענסטו זאגן אז וואס? משמש כעבד, אבער דו זאגסט עפעס א עבדא מיצר מיא, ווי קומט דאס נישט משמש כעבד? געלויבט די הייליגע באשעפער אז אונז האבן זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. שוין דארף מען זען נאר צו זיין געטריי דעם אייבערשטן, אם כבנים אם כעבדים, איך בין א קינד און איך בין א קנעכט, איך בין געטריי צום אייבערשטן, איך גיי נישט אוועק פונעם אייבערשטן, דאס איז די גרעסטע די שענסטע זאך, א מענטש ער קומט נאכאמאל צום אייבערשטן און נאכאמאל צום אייבערשטן. איך בין געטריי צום אייבערשטן, וואס דער אייבערשטער מאכט, וואס דער אייבערשטער טוט, איך בלייב געטריי צום אייבערשטן, איך בלייב לערנען, איך בלייב דאווענען. יא, וואס נעמסטו ארויס פון די גמרא? מען קען צוריק ציען, מען קען נישט צוריק ציען. וואס נעמסטו ארויס פון די גמרא? נו, לאמיר עפעס א ברסלב'ע חיזוק. כ'הער נישט. אה, א רב האט זיך אנגערופן. כ'האב געמאכט א טעות. ס'הייבט זיך יעצט אן א זמן. הונדערטער און טויזענטער בחורים קויפן איין שיינע פרישע גמרות מיט קובץ מפרשים'ס, און מ'איז אויף א היי פאר די ערשטע צוויי וואכן, און שוין. געדענקסט? געדענקסט די יסורים? וואלט מען ווען מודיע געווען פאר אלע בחורים אין אלע ישיבות אז ס'איז דא א דרך הלימוד. דארפסט נישט אראפפאלן פון דיין היי, דארפסט נישט. נעם א גמרא, א משניות יעדן טאג, זאג פרקים פרקים משניות, בלעטער גמרא. די צוות, די סטעף האבן זייער מורא אז מ'וועט געוואר ווערן פון רבי'ן, אפשר, איך ווייס נישט וואס מ'האט מורא. וואס דארף מען מורא האבן? וואס? פארוואס? כ'הער נישט. מ'גייט נישט דארפן טרייבן בחורים אבער ס'איז א גרינגערע ארבעט, אלע בחורים זיצן אין בית מדרש מיט לערנען מיט דאווענען. אוי די יסורים פון די בחורים אין ישיבה, די יסורים פון גיין אין ישיבה. ישיבה הייבט זיך אן, כ'האב יא א חברותא, כ'האב נישט קיין חברותא. כ'קען צוריק קומען נאר אז כ'האב א אינגערמאן וואס וועט מיך ארויסנעמען דעמאלטס, און נאר בתנאי כפול ומכופל אז פארטאגס קום איך נישט, פארטאגס קום איך יא. ביינאכט מוז איך גיין אויף העלפ. אוי וואס מ'טוט מיט בחורים. געבן א קליינע משניות, געבן א קליינע גמרא. געבן א קליינע משניות, א קליינע גמרא. זאג אים, זאג, זאג יעדן טאג. נעם א געב אים א תהלים. אמאל א בחור אין ישיבה ער טרעפט שוין ווייסט ער נעמט א תהלים איז ערליך ער וויל זאגן תהלים קומט א גוטע איד הערסטו ווייסט מ'קען זאגן תהלים קומט קענסט אונטערקויפן דעם אייבערשטן דו ווייסט וואס ער ווארט זאגן ביסט דאך א פארברעכער לאז דעם בחור זאגן תהלים ניין דאס איז נאר געמאכט ווען מ'גייט נחום אבל מען פלעגט זאגן תהלים ווען מ'גייט מנחם אבל זיין ווען איינער איז שוין געשטארבן זאגט מען ער איז געווען אזא טייערע איד פלעגט אלץ זאגן תהלים. אין ישיבה טאר מען דאס נישט נוצן. ווען מ'גייט מנחם אבל זיין קען מען נוצן אזעלכע זאכן וואס דארט לאזט מען רעדן פון דעם. א טייער איד, פשוט, פרייליך. וואלט געזאגט די אני מאמין, אלע זאכן, מסודר. בחור נישט זאגן די אלע מיני זאכן, מוזט דיך אונטערקויפן דעם אייבערשטן דא. שוין. אונז האבן אפגעשמועסט א גאנץ טאג אין ישיבה, עס איז געווען סוף סוף סדר, מ'האט געטראכט לאמיר עפעס לערנען. קומט דער גוטער איד צו, אהא, און איז אזוי אזוי, ניין, ענדערש זאלסטו אהיים גיין צובראכענערהייט וויסן אז האסט גארנישט געטון היינט. וואס ווילסטו, לאמיך לערנען, לאמיך לערנען פונעם, ניין, פארשטייסט, ווילסט נישט שמועסן א גאנצע טאג, און נאך האבן א גוטן טעם. און ער מאכט נאך ער לייגט נאך אריין זיינע זיינע אמרה ווייס שוין ליצנות תורה תבלין תבלין פאר די יצר הרע זאל זיך שפירן גוט שם שמים לא לאמיר אביסל און אפגערעדט פון דעם דאס וויל איך נישט רעדן יעצט ווייל ס'איז דאך א מורא'דיגע פארברעך וואס איז געווארן דאס איז דאך אנגעפאנגען נאכן רעבינ'ס סטראוק נישט געווען פארדעם נישט געווען קיין סטעף צוטיילט אויף צוויי. וויאזוי קענסטו נעמען א א צוטיילטע סטעף ווען ווען דער בחור איז דא פון דער בחור דארף דא זיין פון פינף פארטאגס ביז צענע ביינאכט. מגיד שיעורים טוישט זיך דריי מאל א טאג. תנא ראשון ארויס ער גייט שוין צוריק שלאפן ערשט עלף אזייגער צו טרעפן די די סטע די די צווייטע די צווייטע רונדע וואס קומען אין ישיבה דרייען זיך ארום עלף אזייגער אה אה. די קאווע ווען די שנאוצן זענען אין די קאווע און ער נעמט עס נאכדעם אריין. אה. ער קומט אין ישיבה צוויי אזייגער קען ממש נישט פארשטיין דער בחור האלט נישט ביים לערנען. מ'איז דאך שוין דא פון פינף פארטאגס איך קריך שוין אויף די ווענט לאז מיך שוין ארויס פון דא. דאס איז נישט געווען אזוי ווייסט דאס איז נישט געווען אמאל. פרעגט מיר, מיין שווער פארציילט מיר, מיין טאטע פארציילט מיר. מיר קומען מיט די מגיד שיעורים צופרי און מ'איז צוזאמען מיד געווארן. און און נישט מ'איז צוזאמען מיד געווארן, דער מגיד שיעור פון צופרי האט שוין געזען צו איך האב שוין געלערנט אפאר שעה. קומט א פרישע מגיד שיעור, איך וויל נישט זאגן ליידיגייער, לאמיר זאגן זי א תלמיד חכם. קען נישט קען ממש נישט פארשטיין היינטיגע בחורים. די היינטיגע בחורים, איך בין שוין דא איך בין שוין דא פון צופרי. זיצט צוזאמען, ווערט צוזאמען מיד. א פרישע א פרישע א פרישע צוות צוות. א מורא'דיגע א מורא'דיגע פארברעך. גייט אוועקשטעלן. פארמיטאג נאכמיטאג, וואס פארמיטאג נאכמיטאג? מוהרא"ש האט געהאט א ישיבה אין בארא פארק, דריי אזייגער מנחה מוהרא"ש ארויס, אלע בחורים גייען. איך זוך נישט קיין שיינע נאמען, קיין שיינע, קיין שיינע אידשאפט. דריי אזייגער איז שוין יוצא געווען אלע שיטות. די בחורים זענען געווארן באפרייט פון ישיבה דריי אזייגער. ווי איך וועל אהיימשיקן די בחורים דא דריי אזייגער, זיי קומען דאך אן דריי אזייגער. די טאטעס מאמעס וועלן נישט וועלן שיקן דא ווייל ס'איז נישט קיין געהעריגע פלאץ. א מוסד האט יעצט ארום געשיקט ערשט צעטעלעך אז זיי האבן געמאכט א סטאדי. הערסט? מיין ווייב האט מיר עס פארציילט, פון די שכנים וואס שיקן די מוסד. זיי האבן געמאכט א סטאדי, זיי האבן געזען אז די קינדערגארטן קינדער, ס'איז בעסער פאר זיי אז מ'שיקט זיי אהיים פיר אזייגער ווי דריי. סאו מהיום והלאה גייט מען זיי אהיימשיקן קינדערגארטן פיר אזייגער. זאג מיר פשט אין דעם צעטל. אט אזוי. אזוי שיין ווי מען פאפט אפ זיך אליינס. אנשטאט צו שרייבן אז די שטאט גייט געבן מער געלט פאר די מוסד אויב מען האלט די קליינע פיצי קינדער ביז פיר אזייגער. פאסט דאך נישט צו שרייבן אזוי אלס פאר געלט. אז מען האט מען האט אפגעלערנט די קינדער אז זיי זאלן קענען מער מצליח זיין אויב זיי בלייבן דא ביז פירע. ווייב זאגט מיך, ווייב פרעגט מיך פארוואס טוסטו, פארוואס טאקע טוסטו עס נישט? און איך טראכט צו מיר, טאקע? מען האט אפגעלערנט פיר אזייגער, קינדערגארטן פיר אזייגער? קינדערגארטן באלאנגען אינדערהיים א גאנצן טאג. נאר וואס דען, די גלות, שוואכע מוחות, מ'האט נישט קיין כח, מ'מוז מאכן חדר פון פון געבוירן, אוועק מיט די קינדער. שוואכע מוחות. ווען אונז זעמיר געווען קינדער נישט געווען קיין שום פראגראם ווי צו שיקן קינדער נאך חדר. די עלטערן האבן נאכנישט געווען אזוי נערוועז פון די קינדער, זיי האבן געשפילט, געקראכן, צובראכן, אויסגעגאסן, זיך געקריגט. היינט, מען האט אזוי נישט געדולד פאר קינדער, אבער מען קען דאך נישט זאגן איך האב נישט געדולד פאר די קינדער. וויפיל געלט, נעם מיינע קינדער, איך געב דיר וויפיל געלט דו ווילסט, און און לערן אים אויס אז ער איז א קלוגער, האלט אים פאר נאך אפאר שעה. פארשטייסט? עניוועי. וואס זאגסטו צו דעם פראגראם? אז מ'האט אריינגעקוקט אין די קינדער פארשטעלן פיר אזייגער. איך וועל עס מוזן נאכטון, מיין ווייב זאגט מיר אלע קליינע קינדער קומען אהיים שפעט, איך וויל אויך האבן אביסל מנוחה אינדערהיים. פיין. ווי בין איך אריינגעפארן דא אין דעם? ישיבה, מוהרא"ש האט אהיימגעשיקט די בחורים דריי אזייגער. האט שוין געלערנט חומש, האט שוין געלערנט חי פרקים משניות, האט שוין געלערנט זיבן בלאט גמרא, יום תהלים, שוין פאר, כאפ א א, וויאזוי הייסט עס דיין בייק? יוניסייקל פאר. זענען צו פארן צו גוטע פלעצער, עס פארן צו שטעטל, אהין און צוריק, נישט צו מאנהעטן, פאר נישט צו קיין פלעצער וואס איז שמוץ, נישט צו די שטעטל, פאר. נו נו.